Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan, seraya teriring doa, mudah-mudahan pian-pian sabarataan Allah Ta'ala panjangkan umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan, kabul segala hajat, diselamatkan dari berbagai macam bahaya dan musibah. Yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, para hadirin hadirat pecinta majelis ilmu, mudah-mudahan kita sabarataan hari ini menjadi orang baik, esok menjadi orang baik, sampai hari kiamat kita digolongkan menjadi orang yang baik. Amin ya rabbal alamin. Di malam yang menjadi penghulu segala hari dan hari rayanya kaum muslimin, yakni Lailatul Jumu'ah, malam Jumat, malam yang sangat-sangat mulia, spesial bagi kita kaum muslim untuk mengingat Allah dan memuji kepada baginda Nabi Muhammad, mendengarkan cerita atau riwayat baginda Nabi Muhammad, qasidah yang telah dikarang oleh seorang wali yang memiliki guru seorang wali, di atasnya lagi seorang wali. Beliau jadi wali karena ditempa oleh seorang wali. Gurunya menjadi wali karena ditempa oleh seorang wali. Al-Imam Muhammad bin Sa'id Al-Busiri punya guru, di antaranya Syekh, siapa itu Ustaz namanya yang, Allah, muridnya Imam Abul Hasan Syadzili, siapa? Umar, Syekh Umar Al-Mursi. Umar kah Ahmad kah? Syekh Umar Al-Mursi lah. Ya. Muhammad bin Sa'id Al-Busiri ditempa oleh Syekh Umar Al-Mursi. Syekh Umar Al-Mursi jadi wali ditempa oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Jadi wali, wali, wali. Dibisi qasidah yang penuh-penuh dengan keberkahan. Luar biasa benar qasidahnya. Qasidah yang penuh dengan keberkahan, qasidah yang mendapatkan restu, bahkan mendapatkan bimbingan langsung daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam-macam kan riwayatnya nih. Awal-awalnya ada yang mengatakan beliau kena penyakit lumpuh, stroke. Lalu beliau bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seraya beliau menulis ini qasidah. Amin tadzakkuri jiranin bidzi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Terus ditulis oleh beliau. Ternyata waktu menulis famablaghul ilmi fihi annahu basyarun, tamandak. Kada kawa lagi nyambung sidin. Imam Busiri kada kawa lagi nyambung. Bah nulis famablaghul ilmi fihi annahu basyarun, kaku, pikirannya kaku, tangannya pun kada kawa lagi napa-napa. Apalah sambungannya? Bingung. Kada kawa lagi nyambung nah, buntu. Buntu lalu-lalu ngini. Kada kawa lagi nyambung. Pumput akal. Ada lagi nah, pokoknya pumput tadi pang. Nah. Akhirnya, karena ni nang menulis ini salah satu mendapatkan perhatian khusus daripada Nabi Muhammad, maka beliau langsung didatangi oleh Nabi kita Muhammad. Didatangi oleh Nabi kita Muhammad, Nabi mengatakan, "Hei, Busiri, tulis wa annahu khairu khalqillahi kullihimi. Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi." Nah, sebagian habaib kita menyarankan sampai kalimat famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, diulang tiga kali. Kenapa? Di situ ada dialog khusus antara Imam Busiri dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu kita membulik-buliki itu, namanya kita maambil berkat ucapan pertama kali Nabi Muhammad kepada Imam Busiri. Jadi kita buliki itu kalimat itu sampai tiga kali. Kada hanya doa, doanya nang kita buliki tiga kali. Ya Rabbi bil Mustafa kita buliki tiga kali. Atau ya Rabbi waj'al rajai ghaira mun'akisin kita buliki tiga kali. Atau misalnya abyatuha qad atat sittina ma'a mi'atin farrij biha karbana ya wasi'al karami. Kada hanya itu, tapi famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Dibuliki tiga kali karena di situ dialog, apa namanya, ucapan pertama Nabi Muhammad menyambungkan daripada qasidahnya Imam Busiri. Ini untung banar kita malam ini bahadir, untung banar pian saban malam Jumat maamalkan membaca Qasidatul Burdah. Mun fadilatnya itu kada usah ditanya lagi. Nang jelas bacaan tu bagus. Ya, itu sudah. Nah, nyatanya bapahala. Nyata ada bapahala. Masalah fadilat nang lain tu manggiring ja. Baamalan tu kada usah gin. Munting fadilatnya datang saurang. Kada usah diunting fadilat. Ku guru ai jam baca Burdah mudahan itu dan ini. Balajar jangan itu dan ini. Kaina itu dan ini. Belajar pamulaan menghadapkan diri kepada Allah, menghadapkan kepada Rasulillah, kaina efek sampingnya tu datang sorangan. Keberkahannya datang sorangan. Kada usah gin nang langsung diniatakan. Ya, walaupun bagi orang awam kada masalah. Tapi bagi orang nang sudah lewat pada awam, apa ngarannya lewat pada awam tuh? Awam-awam lah. Lewat pada awam ini maksudnya beilmu, jangan lagi nang kaya itu. Sudah, baca aja masalah kelebihannya apa diberi Tuhan tuh, jangan dipikirakan, masing-masing aja. Bisa aja Tuhan memberi, Allah Ta'ala paham apa yang kita maksud. Allah Ta'ala mengerti apa yang kita kehendaki. Kada usah gin kita sambat-sambat tuh, kada usah lah. Ini mun kelasnya nang beilmu, mun nang awam tuh oke lah. Kada jadi masalah. Nah, di antaranya, nah, Qasidah Burdah itu kan ada baitnya di dalam pasal yang ke-8, itu kalimat, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu, in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Nah, ini kalimat apabila dibaca, kalimat ini bisa menjadi sabab orang ini diselamatkan daripada mara bahaya. Di antaranya diselamatkan daripada binatang buas. Ini kalimat, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Jadi jar guru kita rajin, bila ikam tatamu nang ai binatang buas, baca haja nang ngintu, insya Allah inya kada baliur mahantam ikam. Nah, misal ada tadung misalnya kan, tadung kubra nih, nah, bahasa kami tadung mura. Sini apa ngarannya nih? Tadung mura, nah hirang dah. Tadung mura. Nah, malarak ada kapalanya nah. Shhh, gitu kan. Ini bahaya ngene bila nang malarak ngene. Wah, bisa rudahinya awaknya rahat malarak. Kau kurang tambah aja tuh, bisa parahatan malarak tuh bisa merudahi. Nah, shit, gitu kan. Baparak lan kita aja nih. Baca aja di hadapan tadung tuh, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Imbahnya bejauh. Gitu. Oh, jangan mahadang, pian. Ini mentang-mentang lah, eh, tadung, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Nah dong, betis kon. Menantang ngarannya. Orang bejauh sambil baca tuh, sambil bejauh kayak itu. Ah, kayak itu tuh, insya Allah inya kada mahantam. Kalau manyurung tuh lain, kan cari hual. Membacanya kada usah belagu, bekujur aja. Ini membaca, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu." Sawat tadung. Oh, patoknya bedahulu awak. Itu tuh sudah tapalipit tuh mau benyanyi-nyanyi nang kaya itu. Takana baca gin luput orang kehantuan tuh. Itu tuh, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Namun tatamu nang di jalan tuh mungkin kita kawa bukah. Nah, nang bisa bujur-bujur tapalipit itu awak guring, inya badiam di atas parut saurang. Awak berabah nah kaya ini. Nah, inya marayap di awak. Maka cagat ha muntung kaya ini nah. Babuncalak malah bahadapan nah. Ayo, napa ini akal lagi. Nah, ini bujur-bujur tapalipit pian. Nah, di situ tuh handak ngatahui nang kabul kada kabulnya di situ tuh. Bila mau membaca inya bejauh kada beliur, nah sahih berarti dah tuh. Ya mun amalannya pasti sahih, mungkin nang membaca ini kada tapi yakin. Itu inya bisa efek sampingnya, biar Quran sebijian dibaca tapi kada yakin, tatap ai manjul. Nah, itu. Biar paribahasa bacaan cuma bapapantunan tapi yakin, mau tuh kabul. Orang bahari kan tatamba sakit parut bacaannya, ras kutiras, urang handak waras, aku handak baras. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, itu jar orang bahari. Tapi ampih orang garing ya, Pak. Orang yakin, modalnya cuma yakin. Nah, kita ini kan kada yakin, ini yang jadi masalah. Arwah nini bahari bila nambai orang mata bapatik. Paham lah mata bapatik? Dalam mata tuh rasa ada nang kada nyaman, model kaya babigi dalam mata tuh, model kaya kada nyaman pang, kaya ada gerawai-gerawai di mata tuh nah. Ada kaya apa leh, model kaya ada sesuatu yang mengganjal lah di mata tuh nah. Kaya itu, ada nang kada nyaman, mata nih rasa ada nang kada nyaman kaya itu nah. Nah, jar urang tuha bahari bapatik. Arwah nini bahari bila nambai urang tuh dibacakan sidin Bismillahirrahmanirrahim, nun, wal qalami wa ma yasturun. Tiupakan sidin ka mata tuh, mbah tuh hanyar ambil sidin baras sabiji, tatak sidin pakai lading. Bacaannya tuh model kaya tik-tik jalatik, yang apa-apakah ujung-ujungnya tuh. Pokoknya rumusnya bila mata bapatik di sini lakas kaluar. Nah, bila mau nini tuh manatak hujung baras tuh, tik ja babunyi, malacong hujung baras tuh, hilang aja tuh di mata urang tuh. Kan itu urang bahari yakinnya tuh arwah nini, tapi sayang ulun udah sawat ninggal gitu. Ya kalau ulun meninggal kada perlu pian masuk rumah sakit, bila mata kada nyaman bawa ke ulun, selesai. Itu bisa kita batur lagi sana ya lah. Cuma arwah nini bahari kada sawat ulun meninggal nang itu. Sawat meninggal ampun arwah nini, palungsur beranak, tatamba mauk. Mauk tuh maksudnya nang urang binian bah baranak salah pamakan. Tuh mauk. Bisa kalau mauk nang tamakan tarung buririt. Tahu lah tarung buririt ya. Tarung pipit, nah halus-halus tuh tarung buririt kami nyambat ngintu. Tarung buririt. Nah, tamakan ngintu binian bah baranak nang balum ganap tuh bisa mauk inya, bisa nah minik kapala raum kada bebangunan tuh mauk urang wadah kami nyambat. Tuh ada tatambanya ngintu. Tatamba bisul ada ninggal. Tatamba kasusuban ada ninggal jua. Alhamdulillah kaya itu nah. Kasusuban tuh paling nyaman bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dusur-dusur kapala haruan, gulang-galik kapala haruan. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paham ja inya bila dusur-dusur gulang-galik pur ja kaluar. Tuh ja nanya urang bahari. Nah, itu tatamba kasusuban. Nih ulun ijazahkan malam ini nih. Kalau tatamba bisul aneh lagi bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Baung bungkak, babi bungkak, wa ma yasturun. Lucu lah, baung bungkak, babi bungkak. Bungkak tuh alahan pada bangkak, bungkak ngarannya. Mana baung bangkak, mana babi pulang disambat. Baung bungkak, babi bungkak, wa ma yasturun. Tapi berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kan bisul tuh bangkak lah. Nah, nang bangkak nih diumpamakan kaya baung bangkak, babi bangkak. Wa ma yasturun, bila sudah turun tuh inya malatus. Turun artinya wa ma yasturun. Imbah jadi kubuyakan gitu, kada lawas mangalupung. Asli pian asli. Nah, dua lah. Palungsur baranak pulang. Ampun arwah nini palungsur baranak. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak lingkungan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu aja bacaannya. Alhamdulillah bila dibari itu semuanya kadada nang operasi. Beranaknya normal semua. Ayo, itu orang bahari gitu. Ini tetambah versi orang bahari. Modalnya orang bahari cuma sebuting, yakin. Yakin sebuting. Nah, kita sekarang ilmu kita harat-harat, maambil dalam kitab, sanadnya jelas. Tapi kenapa kada kabul? Kenapa kada kaya Ampihnya kada kaya orang bahari, ya mungkin efek macam-macam. Mungkin satu efek keyakinan kita kurang. Atau mungkin berikutnya, kenapa bacaan-bacaan kita kada kabul? Mungkin bisa jadi efek makanan kita banyak yang syubhat. Makanan kita banyak nang kada halal, karena pengaruh makanan halal itu luar biasa terhadap doa. Kan nang kita baca itu kan doa. Nang kita maniup-niup macam-macam ini ngarannya doa. Sedangkan syaratnya doa supaya Allah maijabahi, di antaranya makanan harus baik. Sebagaimana Nabi bersabda kepada Sayyiduna Sa'ad, "Ya Sa'ad, atib mat'amak takun mustajabad da'wah." Wahai Sa'ad, bagusakan makanan ikam, niscaya ikam jadi orang yang mustajab doa. Itu pahamannya napa? Mun kita handak kabul doa, pangabulan doa, maka makanan harus baik, harus halal. Nah, mungkin kanapa bacaan-bacaan kita ni kada jadi, kada harat pangaruhnya, kada kabul bacaan kita? Mungkin satu, keyakinan kita kurang, mungkin nang kedua, makanan kita banyak yang kada baik. Itu aja, sangka baik aja. Bukan salah bacaannya, bukan, bacaannya itu bagus benar udah. Nah, macam nang bacaan Burdah itu tadi. Jadi sekalipun kita diam di sarang singa, singa kada wani nang mahantam karena berkat ditulis apa, dibaca bacaan kalimat "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Bahkan di dalam kitab sini pernah diceritakan nih, Burdah Al-Mubarakah ini pernah diceritakan waktu perang orang Perancis, kalau tidak salah, orang Islam melawan orang Perancis, itu bendera kaum muslimin ditulisi "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Membawa bendera itu, waktu musuh melihat, bukahan. Seakan-akan musuh nih kayaknya bujur-bujur melihat singa. Modelnya nih. Nah, ini nih diulah Allah, berkat tulisan itu menjadi sabab tentara kaum muslimin ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala waktu terjadi perang. Ini ada ceritanya dalam kitab sini. Nah, itu kalau kada khilaf kayak itu ceritanya lah, karena dikontrol lagi dalam situ. Nah, alhamdulillah banar, pian-pian malam hari ini ditakdirkan Allah, kita berataan semuanya alhamdulillah kawa maumpati pembacaan Qasidatul Burdah tadi. Nah, nang untung tu pian, karena pian mulai awal. Sedangkan ulun datang pasal 10, hanyar datang tadi. Ya untung jua pang, nang intinya tu pasal 10. Karena isinya nang doa paling pamungkas tu di pasal 10. Nang satu, dua, tiga tu, satu tu pujian-pujian, dua kisah nafsu, tiga kisah pengungkapan rasa cinta, pasal empat kisah kelahiran Nabi Muhammad, pasal kelima mukjizat Nabi Muhammad kan. Pasal keenam kisah mukjizat Al-Quran, pasal ketujuh Isra Mi'raj, pasal kedelapan masalah perang, pasal kesembilan, apa namanya, bertawassulnya si Sohibil Burdah kepada qasidahnya beliau. Yang ke-10, nah ini beliau berdoa bujur-bujur nih, berdoa behimat lawan Allah Ta'ala, melewati semua cerita-cerita Nabi, semua kisah-kisah Nabi, ditumpahkanlah isi-isi permohonan itu di pasal yang terakhir. Nah, kita tadi datang nang paampihan. Artinya dapat nang pas orang besusurung, hanyar datang. Kan nyaman lo. Nah, kayak ini nih. Cuma mau orang aruhan nang ini kurang ajar pian. Urang nang baca Yasin lapahnya, urang nang batahlil, awak datang wara makan. Ini pasukan Yasipun ngarannya. Napa disambat Yasipun, guru, jar? Kan Yasipun tu andakannya paampihan kalo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Itu imbah Yasipun hanyar datang. Nah, pasukan Yasipun ngarannya. Pokoknya bila ada nang katuju aruhan tu datang tadudi, bila hudah urang parak basusurung hanyar datang, Yasipun ngarannya. Pasukan Yasipun. Tu kada patut nintu. Ini hanyar mukaddimahnya nih, belum ceramah lagi. Kan kisah Burdah aja tadi itu mukaddimah aja, ceramah belum. Belum isi ceramah lagi. Nah, jam berapa dah? Nah, tadi setengah 10, jam 10 dah, guru ai. Setengah jam dah. Mukaddimahnya wara. Ya Allah ya Rabbana, Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ada seorang waliyah, beliau pernah berucap, namanya Ummud Darda. Ummud Darda, umanya Darda. Berarti ada abahnya Darda toh. Ya, Abu Darda, Abu Darda sahabat Nabi kita. Bini sidin disambat Ummu Darda, umanya Darda. Cuma umanya Darda ini ada dua sambatannya. Ada umanya Darda satu, ada umanya Darda dua. Umanya Darda nih pernah baucap, umanya Darda. Umanya Darda ini riwayatnya sidin imbah mati Abu Darda handak dilamar oleh Muawiyah. Tapi sidin kada mau. Karena sidin ingat sabda Nabi bahwa bibinian itu kainanya di hari kiamat disertakan Allah Ta'ala dengan laki nang paampihan. Ya itu. Jadi jar sidin menjawab, karena Muawiyah ni handak malamar, fa'abat, sidin enggan, kada handak menerima lamarannya Muawiyah. Karena jar sidin Abu Darda tu kada kawa diganti-ganti. Kadada manusia nang lebih hebat menurut pandanganku ketimbang Abu Darda. Ibarat ditanding-tanding Muawiyah wan Abu Darda, nyata harat Abu Darda. Aku jar sidin baik mempertahankan kada belaki, yang penting di akhirat takumpul wan Abu Darda. Nah, itu tuh ada kisahnya kayak itu. Ummu Darda ini sidin berucap, "Talabtul ibadata bikulli syai," kata beliau. Aku cari-cari di tiap-tiap ibadah itu, di tiap-tiap aku mencari-cari ibadah di tiap-tiap sesuatu, di sesuatu apapun ku cari-cari ibadah tuh. Artinya di mana ada kesempatan, di mana ada waktu ku cari-cari untuk digunakan gasan ibadat. Bahasa kitanya dicari-carilah gasan mendulang pahala tuh nah. Di manapun posisi kita dicari supaya kita dapat pahala. Bisa-bisa kita mencari pahala. Lalu kata beliau, "Fama wajadtu asyfa li sadri min mujalasati ahli dzikri." Aku kada mendapati, jar sidin, daripada masalah ibadah ni aku kada dapati yang lebih manis, lebih nyaman min mujalasati ahli dzikri, daripada duduk bakumpulan dengan orang-orang ahlu dzikir. Ketika aku, jar sidin, menemukan orang bakumpulan berzikir, orang bakumpulan baca salawat dan sejenisnya, di situlah aku merasakan asyfa, lebih nyaman, lebih segala-galanya, lebih tentram, lebih damai. Aku sudah merasakan, kata beliau. Kadada nang lebih nyaman daripada bakumpulan dengan orang-orang ahli zikir. Syukur banar kita-kita nang macam ini nah, saban minggu kaya ini. Ini barang nang maaaur daripada kegalauan hidup kita. Hidup kita penuh dengan masalah. Banyak masalah. Angkat tangan nang kada dapat masalah. Pasti pian ada masalah. Ada masalah datang di diri sendiri. Ada. Ya nang lawas bangat tuh kada tababini tuh. Masalah bapikir tuh aja bacaramin muha bungas haja. Bacaramin diitihi kada rata kaitu kan muha. Ih bacaramin. Kanapa leh ja aku ni maka kadada lalu bibinian nah handak. Itungannya ni tasulisih tarus. Bila saurang handak, urang kada handak, urang handak, awak kada handak. Han, tasulisih tarus. Kanapa leh? Masalah kada? Masalah pian. Salah satu amalan supaya lakas babini, malam Senin imbah maghrib mandi. Mandi kembang. Kada usah gin tujuh rupa, biar kembang kenanga aja sebuting. Bacakan di banyu, "Rabbi la tadarni fardaw wa anta khairul warithin." Bacakan di banyu 21 kali. Tiupakan, tambahi salawat tatalu kali atau tujuh kali atau sembilan kali dan seterusnya. Handak lawas 1000. Handak lawas pang. Bacai di banyu tu, mandinya malam Senin. Malam Senin, bah maghrib, mahadap kiblat, nutup aurat, mandi, bismillah, mandi kembang, insya Allah lakas takawin. Tapi badatang lo. Kada badatang lawan siapa kawin? Macam-macam ha. Itu sudah satu kepastian dulu. Sebelum kawin tu badatang dulu. Nya mau langsung timbul binian jadi higa. Nah, itu salah satu syariat lah. Ku kada muliki lagi. Nang mana dengar, nang mana marakam, ih, nya kada marakam berilaan nah. Pas kada dengar talinga. Nah, itu tuh salah satu syariat kaytu nah, supaya artinya laris manis kaytu. Biar kada bungas tapi payu. Nah, itu tuh harat pian. Nya ada urang bungas tapi kada pamayuan. Ada nang muha ala kadarnya tapi payu. Nah, itu nang jurang keturunan payu tuh yang itu tuh. Muha kada pang bungas ja, cuma keturunan payu yang itu tuh. Nah, timbul betakuni bini berapa, ampat dah ja. Kan. Urangnya muha kaya itu ja, ampat bisi bini. Cara bini muha saurang tanding lawan inya, bungas ja muha saurang pada inya. Kanapa saurang ni maka saikungannya? Inya maka ampat. Kan kaya itu harat ngarannya, ada sir nang luar biasa kaya itu. Pina dapat masna wa sulas wa ruba atau napa kisahnya kan. Nah, tu salah satunya. Tekan masalah mun kada kawa kawin. Masalah. Ada masalah datang di bini. Wah, banyak banar ngini. Masalah datang di bini ini. Lalakian ni salah satu faktor penyebab kenapa laki-laki handap umur. Tahu lah pian? Ulun ni baucap ni kada mangaradau kada. Ulun dangar di urang ja jua. Para peneliti mengatakan salah satu penyebab kenapa laki-laki cepat mati ketimbang perempuan karena disebabkan setiap hari dimamai oleh bini. Oh, rupa-rupanya bila dimamai bini masuk ke otak, jadi pikiran. Nah, pikiran kada nyaman inilah nang mempengaruhi kesehatan. Akhirnya makin menurun, drop, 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 drop. Makin drop bini makin bemamai, makinnya lakas mati. Itu tuh makanya kan kita orang-orang yang biasa terapi, menerapi orang-orang yang kada sehat, itu biasanya disemangati. Nah, waktu diberi semangat, di situlah kesehatan itu muncul. Ini sudahnya orang garing, behimat ha pulang. Manyambat macam-macam. Hanyar am urang baparak, nah, ja baya malihati. Oh, pian ni komplikasi, baya dangar kaya itu langsung urang, nah, lamah lunglai. Orang cobalah datang tuh, kita melihat, minta maaf lah, kita ni ahli misalnya. Kita ni ahli, tenaga ahli di bidang itu. Melihat muha urang ni pucat nang kaya kaini, melihat awak urang ni takarucut nang kaya ini. Kita di ilmu itu paham, orang ni pasti mengidap penyakit ini. Kaina dulu nyambat tuh kaina. Kaina, dokter atau misalnya tabib, saya ini kira-kira mengidap penyakit apa? Oh, bapak ini insya Allah bisa diperbaiki, Pak. Pandirnya tuh baik dulu. Kaya itu urang. Nang ini langsung dihantam. Baya urang bapariksa. Ah, bapak ini kalau ini komplikasi nih, Pak, bahaya nih, Pak. Kalau kada dipindah ke rumah sakit yang lebih hebat ini bahaya nih. Langsung drop urang, nah, lamah lunglai. Tangah jalan tuh mati urang. Apa semangat hilang kaya apa pian? Handak maulah orang sehat itu disemangati. Semangati, tok, angkat, disemangati. Mau tuh nya, jadi waktu disemangati itu nah langsung meningkat anu apa, hormon. Hormon kah imunitas tubuh tuh, wah, meningkat, set, naik kaya itu. Kan wayah ini penting kita meningkatkan iman dan meningkatkan imun. Penting wayah ini supaya iman kita meningkat, imun kita pun stabil. Nah, itu kada kawa mun iman ja meningkat, imun menurun, nah, pengeringan pian. Ini harus naik. Nah, supaya naik di antaranya disemangati. Ini penting. Nah, kenapa banyak lakian mati cepat daripada bininya? Salah satu faktornya, insya Allah tidak salah, karena rancak dimamai bini. Nang mana nang beisi ilmu, sabar. Waktu dimamai bininya, sabar. Dan kesabarannya itu inya keluarkan dengan cara yang lain sesuai aturan ilmu agama. Sehingga banyak pula di antara keberkahan dimamai bini, lalaki, pokoknya asal sabar. Cuma nah ulun survei itu kebanyakan lakian kada sabar. Pokoknya bila sudah dimamai bini, bunyi handak balas aja tak. Kam ni jar aku ha dimamai jar, mau aku jar. Han, mulai dah kada sabar nih. Kalau pang dimamai bini tu ranai, inggih, inggih pun, inggih pun aja. Jakanya mau nang kaya itu, mau jadi wali pian. Berapa banyak di akhir zaman para wali-wali kita mengatakan, orang-orang yang soleh mengatakan, di akhir zaman ni banyak orang jadi wali bemodal dimamai bini. Itu aja. Ilmunya ala kadarnya, tahajudnya kada suah. Wah, salawatnya dikit, tapi dimamai bini lebih banyak daripada salawatnya. Sabarnya, itu diangkat jadi wali. Banyak di akhir zaman ni pian. Banyak banar, bujur-bujur banyak. Bah, bujur-bujur banyak pian. Nah, cuma efek sampingnya apabila kada kawa sabar, tamasuk ka dalam dada, jadi pikiran, mauk, mamau, camuh, akhirnya mempengaruhi kesehatan, drop, mati. Itulah biasa yang menyebabkan laki-laki handap, handap umur. Nah, makanya, Bu ai, dengar ka talinga. Mun handak laki pian panjang umur, jangan dimamai. Kaya apa guru kada bamamai, mun laki kada paham pang guru ai. Laki kada pamahaman. Bangun guring, aku nang jarang banyu, aku nang batatapas, aku nang bajajamur, aku nang mandii anak, aku nang mambingkingi anak. Aku pulang nang maatar sakulah, aku nang manyapu, aku nang malap lantai. Kada minik lah guru kapala. Nah tu, laki pang mapa, bangaruh haja di kalambu. Itu guru ai, jadi ulun sarik, wajar pian sarik, laki pian jua nang salah. Berarti lakinya nang salah nang ini, mun kaya ini kasusnya. Kada pintar bisi laki. Mestinya jadi laki membantulah kepada kepentingan bini. Dibantu, bini batatapas, awak badadadai. Bini manyapu lantai, awak malap lantai. Kaya itu mestinya ada kerjasama dua laki bini. Itu bagus kaya itu. Nah, ini tahu bini haja sabarataan. Apa kada mau inya? Wajar inya sarek. Inya tuh curhat, hitungannya sarek tuh inya curhat. Aku ni sudah capek, Bang, kaya itu modelnya tuh. Kisahnya tuh model kaya itu. Aku capek, Bang, jarnya bini. Tidakkah engkau mengerti dengan keadaanku, Bang? Bagaimana aku mau mengerti, jarnya laki. Aku saja tak mengerti. Kada ngerti lu tahu lagi. Nah, itu tuh masalah, pian masalah datang di bini. Ada masalah datang di laki. Wah, banyak bibinian tuh bamasalah datang di laki. Datang ke rumah tuan guru, manangis-nangis. Manangis-nangis datang ke rumah tuan guru, garung-garung. Kanapa, jar tuan guru? Garung-garung. Kanapa, kanapa manangis? Tu pang, abahnya tu nah kada nang baakal lalu awak batiga ada bisi anak. Umur hudah 40, bang, gila pulang lawan jablay. Ya, nang kada babulikan tu nah, tulak jam 7, bulik jam 7. Tulak jam 7, bulik jam 7, kaya taksi jua nah. Berangkat dari Kalua jam 7 malam sampai ke Samarinda jam 7 subuh. Ya itu. Itu lakinya saban malam kaya itu, tulak jam 7 malam, bulik jam 7 subuh, bamalam udah jablay. Mauk guru ai, sudah dipadahi kada makai jua. Stop dulu jar guru, kena dulu mintakan banyu. Aku nak batakun, servisnya ikam di rumah pas kah kada kah? Aku khawatir jar guru, laki ikam tu menyeleweng karena ikam di rumah kada paham. Laki manggawil ditapak, laki mamusut disingkirakan. Wajarlah inya mencari kenyamanan di luar rumah. Karena ikam jua kada bisa, kada guru ai, sudah nangapa pakahandak gaya-gaya itu dan ini sudah macam-macam guru ai. Ya tatap guru ai laki ulun. Oh, berarti ini masalahnya ada di lakinya kene. Ada di laki masalahnya. Oh, ya sudah. Napa nih pakahandak nih? Dibari banyu ai guru ai. Dibari banyu misalnya. Oh, kada usah guru ai banyu, mau ada nang lain. Oh, kenapa jar gurunya kada dibari banyu? Tuh kumpulannya lima tajau udah di rumah, dada ampih-ampih jua. Kamana-mana mintakan banyu dada ampihnya. Nah, aleh jar tuan guru, napa hinto. Masalah banar gini lah. Nah, masalah datang di laki. Tapi ada cara pamungkas. Ini sudah pernah ulun sampaikan di YouTube, tapi ulun ulang di sini supaya pian tambah menangkap. Ada salah satu amaliyah yang ditulis ulama kita di dalam kitab untuk menyetop maksiat daripada seseorang. Misalnya orang ini hidupnya katuju zina, katuju main judi, katuju mabok, rancak meninggalkan sembahyang, dan lain-lain sebagainya. Semuaan maksiat bisa ditambahi pakai ini. Caranya pertama, ambil baju yang pernah dipakai oleh inya. Baju tu suah dipakai inya dan tidak pernah dipakai oleh orang lain. Baju tu dipakai oleh inya. Ambil baju bakas inya. Imbah itu baju tu ditulisi ayat pertama surah Al-Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tulis di baju, kada usah bebaris gin. Tulisi betitik, maraha titiki, tulisi di bajunya tuh. Tuntung pian menulis, baca itu ayat sekali. Bah tuntung pian baca itu ayat, pian baca doanya. Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Pian cari kuburan. Pian cari kalau bisa kuburan yang sudah tidak diketahui siapa itu nang bakubur. Bahasa kita kuburan orang bahari nang sudah lawas, kada tahu lagi siapa nih ngarannya nang bakubur nih nah. Kada tahu, ahli warisnya pun kadada jua lagi. Banyak nih kuburan-kuburan tuha daerah Samarinda nih banyak. Banyak kuburan-kuburan tuha nang baturnya jabuk-jabuk sudah. Tuha-tuha, kada ada lagi nang mawarisnya. Cari kuburan itu, kalau ada, nya kalau kadada, kubur di mana handak ai, mangubur asal di kuburan. Itu nah. Tabuk kuburan tadi di atas sedikit ai, gasan nguburkan baju tu aja. Permisi dulu nabuk tu, jangan kada permisi. Assalamualaikum ya ahlal kubur, kaitu. Hadahi sidin Fatihah, ku minta izin nabuk kuburan pian satumat. Kan kaitu. Baadab, jangan tahu bongkar kuburan urang. Minta izin kada, urang amuk. Pas nabuk ngintu, woi, jadi balakang. Nyar jara muha. Mun kada nguncincing ka bukah. Bisa nang kada ingat lagi nang menuju lawang itu bukah. Nah, tabuk sedikit, lalu dikuburkan baju tadi. Kuburkan, buat dalam kuburan. Ucapi, baju tadi itu diucapi. Kama mata sahibul qabr yamutuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbul khamar wa tarkus salah wa jami'ul ma'asi min qalbi si anu bin si anu fa innaka fa'alul lima yurid. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutup. Sebagaimana mati manusia tu dalam kubur, insya Allah mati jua kalakuannya. Insya Allah mati. Tu ada dalam kitab ceritanya pian. Nah, ulun sampaikan lawan pian supaya pian kawa manggawi. Jangan lagi taka ulun. Itu nah. Ini beberapa kali sudah nih orang melihat di YouTube. Guru, jar, ulun melihat pian di YouTube nyampaikan itu, tolong guru ai ja gawiakan pang laki ulun. Jar ulun, ulun sudah madahkan, napa taka ulun pulang? Masalahnya guru ai, ulun nih kada bisa nulis Arab, kada bisa baca Quran, makanya minta tolong wan pian, pas ulun pulang nang payu kaitu nah. Jadi kada usah, maksud ulun tu ulun nyampaikan ini mengurangi beban ulun. Banyak nang bisa, minta tolong lawan nang bisa, kaitu nah maksud ulun nah. Ini siapapun boleh menggawi, kada ada dilarang, boleh. Ini ijazah umum aja ngini, kada jadi masalah ngini. Siapapun boleh mengamalkan. Nah, apalagi guru-guru di sini, lakas aja paham. Carii nang mana surahnya, nang mana ayatnya, tulis. Kalau pian kada mengerti, anu doanya aja kada hafal, buliki rekaman YouTube-nya. Buliki di menit keberapa, pian tatak, pian bulik-buliki, insya Allah bacaan ulun jelas saja, nang ulun baca tu jelas saja. Sesuai aja baris-barisnya, lengkap aja. Itu insya Allah kada betaha luput pian. Ibarat misalnya ragu-ragu, sudah hubungi aja ulun langsung. Nah, mana guru nah pina salahnya nih, bujur kah kaya ini kan? Nyaman aja kaya itu nah, kada lapah kada. Amalakan pian sorangan. Jadi binian bisi laki bemasalah, nah manjablay haja, carii bajunya. Nyaman nulis tu kan baju nang tarang, jadi melihat tulisannya. Ni rancak aja nang maunjuk lawan ulun tu, baju hirang, uma ulun luyuhnya maitihi ah. Baju hirang diunjuknya banulis bahapal wara lagi nah. Bahapal. Orang maunjuk tu baju nang tarang, putih kah, habang kah, biru kah, nyaman nulis pakai nang spidol. Nah, kaya itu nyaman. Spidol kah pasidol kah? Orang tuhanya apa pasidol. Orang tuha bahari pasidol, mana pasidol aja. Pasidol tuh ya, abahnya Sidul ngarannya. Spidol kaya itu. Nah, ini ada dalam kitab ceritanya. Nah, ini nih, kalau pang pina tadapat manusia nang kaya itu lah. Ini masalah datang di laki. Jadi pian, ulun kada buliki lagi, tuh menit keberapa tuh ingatakan rekamannya tuh nyaman di anu, ditatak kena, misalnya dikirim ke grup, jadi kawa bulik-buliki kaya itu nah. Jangan lagi nang ini timbul maatar ka ulun pulang, banyak pulang tugas ulun nih handak bajalan, kada sawat lagi mengubur nang kaya itu. Kaya itu nah. Rajin takana ulun handak capat, ulun tulisakan banar ai sudah, ulun tulisakan, pian cari kuburannya saurang. Ulun tulisakan bacaannya, kaya itu banar ai lagi. Maharap ulun nguburakan wayah mana nguburakan kaya itu nah. Alhamdulillah pian, bujur tuh, dasar bujur-bujur mujarrab ini amalan. Mujarrab, dan ulun kada sombong, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Hanya ingin menyebutkan nikmat Allah. Waktu kita menambai orang pakai itu, rata-rata semuanya stop berataan. Ada orang nang rumah lawan masjid cuma beberapa langkah. Itu nah subarang situ rumahnya, nang ini masjid, Masjid Jami. Seumur hidup kada bisa bajamaah. Iya, nya bini tu manangis kamana-mana, jar mintakan banyu, kada mau. Sakali dikuburakan bajunya, habang bahari bajunya, ingat banar, nya bini munjuk tu, habang. Sakali nanya bini munjuk, imbah kana tulisi, bila kada seminggu setengah bulan, langsung jadi tadahulu pada kaum datang. Sampai hari ini dah, orangnya istiqomah bajamaah pian. Iya, nya bini tu manangis pian. Manangis, "Ya Allah guru, ulun kada nyangka guru laki ulun kaya kaini. Dulu-dulu rumah parak masigit kada pardulinya. Wayah ini tadahulu pada kaum datang." Han, ayo syukur, bujur-bujur mujarab pian. Pernah nang kaya kaitu. Han, penyakitnya kada bisa bajamaah. Sumbahyang-sumbahyang aja, cuma kada bisa bajamaah itu aja. Kawa ditambahi pakai ngintu. Pokoknya saraba macam penyakit kawa ditambahi. Penyakit nang buntat-buntat ngintu maksudnya. Lain penyakit di awak, orang stroke dikuburakan mati wara. So, aku guru aja lakiku stroke aja kuburakan bajunya, lu mati langsung. Ini orang mamatii kalakuan, babnya nang ini, bab mamatii kalakuan kisahnya. Nah, alhamdulillah, ada jua kisahnya nih nah. Nang apa? Ni entar rela lah, ni kada sombong kada, jangan disamakan sombong, ni tahadduts bin ni'mah namanya, bukan sombong. Nya hati itu baatur ai, sudah Allah Ta'ala paham aja. Cuma ni ibarat orang bajualan ubat, ni harus dipadahkan kena. Nah, ni ubat panau, ubat kurap, ubat sangkadi. Nah, ni buktinya nah pohon guluku bapanau ni ampih. Nah, ni buktinya kan mau payo bajualan ubat nang kaya itu. Mun kada ada bukti orang kada percaya. Ada jua bibini nang gila lawan lalakian. Lalaki ini sudah babini, tapi inya ni manggila, handak maambil laki urang ini. Lalakiannya jua maucapi, "Anak pian tu," jar, "paman ai," jar. "Mun kada tapabini wan aku," jar, "jangan sambat ngaranku lagi," jar. Artinya saking hebatnya peletnya lalakian ngini nah. Uma biniannya ni dasar manyasah pian nah. Nuntii lawan nang si lalaki ngintu tadi. Datang umanya ka rumah, "Tolong guru ai," jar, "anu, bapanyakit nih, mahandaki jakanya baik guru ai," jar, "jaka sekelas Habib misalnya kan, jadi bini kedua Habib, jadi bini kedua tuan guru misalnya kan, kada jadi masalah karena lakinya bagus. Nah, ini lakinya pemabuk, anu itu dan ini maksiatnya, ini nang dihandaki." Jadi jar umanya, "Tolong guru ai, jangan sampai takawin, urangnya pina manggila banar." Kita proses kaya itu, tek, kita kuburakan. Seminggu kemudian berubah. Berubah inya. Malihat lakiannya gin kada handak lagi. Ayo, bekurung inya di rumah. Pokoknya bila inya melihat lalaki itu, "Aku benci banar aja melihat ngintu," jar. Han, bamudal kuburkan wara. Kada katuju lagi inya. Makanya hati-hati pian takuku salah-salah kuburakan, habis takalahi dua laki bini. Inya tergantung niatnya jua pian lah, niatnya. Ha, itu tuh. Insya Allah mun pian kawa mamaham nang kaya ini nah, pian amalakan ja. Nang mana nang kada panyumbahyang, nang pamabuk, nang penzina, katuju manjablay, anu, macam-macam lah. Nang apa, kada bisa sumbahyang kaya itu nah, balang hadangan sumbahyang nih. Kada lagi balang kambingan, balang kambingan tuh ada jua johor sumbahyang asar parai, magrib sumbahyang isya subuh parai. Itu balang kambingan. Nah, ini balang hadangan. Parai berataan. Mulai subuh, zuhur, asar, magrib, isya parai berataan. Balang hadangan ngarannya. Tambahi pakai itu, insya Allah ampih pian. Insya Allah ampih. Nah, ini masalah, masalah bisa datang lewat laki. Bisa jua masalah datang di anak. Bisa. Banyak orang sugih bermasalah di anak. Menangis-nangis datang ke rumah. "Oh, ya Allah," jar, "aku ni saking pentingnya lah bisi anak soleh lah. Saking pentingnya bisi anak soleh." Banyak orang sugih ulun mendengar terucap di muntungnya orang sugih itu berucap, "Anu guru ai, ulun ni hakun duit seadanya, nang penting bisi anak baik, paasian nyaman dipadahi. Daripada kami nang kaya kaini, duit kada kawadahan, tapi anak buntatnya minta ampun." Hon, kada kisah ai. Ayu, ulun guru ai hakun seadanya bisi duit, nang penting anak baik. Saking pentingnya kita bisi anak soleh. Saking pentingnya kita bisi anak baik. Makanya kan Islam tuh mengajarkan memproses supaya anak tuh jadi orang soleh, mulai dari memilih bibit kada sembarangan. Di mana kita hendak malabuh banih tuh dipilih. Pabriknya tuh dipilih, pahumaannya tuh dipilih. Jangan asa maka labuh bareng aja nang mana kah. Nya mau barang-barang, jadinya barang jua. Pian agar-agar tuh tabuati di kanas, jadinya kanas kada? Kanas pulang. Agar-agar dituangkan di apa, pipiringan nang bebentuk iwak. Jadi bentuknya iwak, ya kayak itulah anak kita. Di mana kita malabuh, jadinya tuh kurang tambah lawan nang into. Nah, waktu handak apa, waktu itu dipilih gasan apa, pahumaannya nang baik. Malabuhnya pun baadab. Kayak itu kalau baadab, orang handak nang into tuh baadab tuh. Baistighfar, mandian dahulu. Mun kada kawa mandi minimal baudu. Bah tuntung baudu baistighfar tiga kali. Lalu membaca syahadat. Nya kawa syahadatnya bapagat supaya kada tapisah. Nya laki asyhadu an la ilaha illallah, nya bini wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar baca doa, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ya itu doanya nang spesial. Ini ditakuni doa ngintu kada tahu. Biar ditakuni, napa jurang doanya ngintu, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu jurang doa handak makan, bujur ai guru aja, santapan batin ngini jar. Ah, nda mau kada ngeles tarus. Ada jua nang camoh lagi. Ditakuni napa doanya ngintu jar, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kenapa jurang tuh handak masuk WC? Bujur ai guru aja. Kan masuk WC itu bila tabaca itu setan kada melihat jar. Jadi mun kita baca ngintu jua jar, nyaman setan kada umpatan jua jar. Nya mau lain pakaiannya ngintu. Pada kada tahu. Nah, baca doa itu loh. Misalnya handak anak kita bungas, baca ya musawwir 10 kali. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir. 10 kali baca, hanyar dikayuh pananjak tuh. Kan kayak itu orang. Han maulah aja baaturan, baturang deh. Baaturan, kada mau sambarangan maulah tuh. Nang ini asa maka buat, asa maka tanjaknya mau ah. Nah, kayak itu tuh. Nah, sampai baturang batianan diproses orang pulang tuh. Pas sudah batianan, mulai batianan, hidup sudah bayi dalam parut. 4 bulan 10 hari sudah ditiupakan roh. Mulai hidup, 5 bulan makinnya lagi hidup. Mulai dah tuh kakanak ni dilajari kebaikan dalam parut. Kayak apa caranya malajari? Dipusut parut itu tiga kali untuk membangunkan inya nang rahatan guring. Kakanak tuh dalam parut guring gawiannya. Makanya inya bila kaluar ka dunia, kadija. Ada gawiannya guring, tuntung nyusu guring. Takana rahatan nyusu gin guring. Kenapa? Dalam parut guring. Pas kaluar nang di dalam parut tabawa ka dunia, guring haja kakanak tuh. Maka handak manggarak inya dipusut. Pas kita memusut, tuh talu kali, nak bangun, nak bangun, nak bangun. Bangun tuh inya di dalam. Bunjalak matanya, bergerak awaknya. Kita baca burdah yo. Inya di dalam tuh mahadang. Timbul kita misalnya baca burdah kan, nah, maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Di dalam tuh umpat jua. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Inya mairingi membaca. Itu tuh mulai lagi dalam parut sudah dilajari baca burdah. Tak inya kaluar ka dunia, katuju tuh umpat orang baburdahan. Dangar orang baburdahan katuju, bahkan capat hafal. Kanapa capat hafal? Inya mulai dalam parut sudah nangar burdah. Nah, itu tuh orang memproses tuh, kada gagampangan. Handak memproses anak ahli Al-Quran, kayak itu jua. Bangunakan lalu mangaji umanya atau abahnya, inya dangarakan di dalam. Amun pian handak anak capat hafal Quran lagi, diproses tiap bulan. Dari inya lahir tu namanya usia 0 sampai 30 hari itu diperdengarkan juz 1, jangan tacampur. Pian handak mutar lagu Rhoma Irama ke belakang. Jangan parak lawan inya, kena tacampur batnya ngalih kena. Habis baya nang tak mutar pertemuan yang kuimpikan. Habis tabuat ke dalam otaknya, kini jadi kenyataan, jarnya kan. Habis am tabuat-buat tu film anu bahari enta Jaka Suara enta. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Ya, sampai film Jaka Suara enta. Nya kan bulan lawan bintang ni tapisah lah, lagi halus nang waktu zaman penjajahan Belanda bahari itu. Dipisah, dibarii Rhoma Irama anu bintang, biniannya bulan kaya itu nah, pas batamuan kaya itu kan. Batamuan lagu nang pertama tu memang lagi sama pada mangganang bulan jar kaya itu. Terus sama pada mangganang itu. Tu zaman Camelia Malik nang besanggul nang anu nih, nah, nang anu sanggul beguyang di kepala itu kan. Nang tusuk kondinya tu beguyang di atas. Oh, itu Camelia Malik. Bah Camelia Malik mahiyau datang Rhoma Irama dangar biniannya mahiyau. Apa simut nangkap? Apa ada dikurung buhannya lagi di penjara. Kurung buhannya di penjara, harau paguruan Rhoma Irama disaung buhannya di gelanggang. Nah, kawan-kawan Rhoma Irama mati dilawan, disaung oleh Belanda. Sampai paguruan Rhoma Irama handak saung buhannya. Rhoma Irama dangar paguruan, bah kaya apa akal supaya lapas di penjara, tangan dirantai dua nang kaya ini nah. Dirantai dua, dua buting rantai kaya apa? Betis dirantai, tangan dirantai kaya apa? Cuma Rhoma Irama bebacaan tu, panjang kah bacaannya Rhoma Irama tu leh. Asanya ada ya matin tabuat tu, ada ya qawiyu ya matin tu. Allahu Akbar. Jadi nah hancur taweng tu. Hancur taweng. Langsung turun Rhoma Irama ke gelanggang, takajut urang Belanda nih Rhoma Irama. Hanyar jere jar Rhoma Irama. Film Jaka Suara tu layau nih lah. Nyata mau mulai layau ya kaya itu tu. Dah suah, ulun dah suah baca manakib Jaka Suara nih, puga gini baca. Raja mun Cinta Segitiga sudah pernah, Badai di Awal Bahagia pernah, Melodi Cinta pernah, anu Menggapai Matahari 2 pernah, Berkelana pernah. Ini Jaka Suara hanyar malam ini tabuka dah kisahnya. Allah Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi ya? Jadi mah handak mutar Rhoma Irama ke belakang aja. Anak ni mulai 0 sampai 30 hari perdengarkan juz 1. Umur 31 sampai 60 hari perdengarkan juz 2. Umur 61 sampai 90 hari perdengarkan juz 3. Per bulan per juz. Per bulan per juz. Insya Allah 30 juz berarti 30 bulan. 2 tahunan insya Allah tamat Quran. Anak kita tuh setiap saat diperdengarkan Al-Quran seperti itu. Kaina bila mulai inya mangaji, belajar baca Quran, satumat ja hafal. Nyaman pian menggembleng anak supaya jadi hafiz hafizah. Hafizul Quran, orang nang mahafal Quran. Nyaman menggemblengnya mulai dalam parut, mulai imbah lahir, kaya itu caranya. Nah, kenapa kita nih kada mau hafal-hafal Quran? Karena kita kada pernah digembleng kaya itu. Kita nih lagi halus, apa ada orang dinyanyikan nang unggat-unggat apung ha tarus. Nah, lagi halus kaya itu aja, unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Talipat daun bakung, anak punai raja wali. Apa manfaatnya madahkan anak punai raja wali? Itu nang ngarannya malajari anak supaya tahu nama-nama burung. Adalah manfaatnya? Bah, kadada lalu manfaat. Cobalah dilajari anak nih nang kaya baca Quran kan kaya itu mestinya. Apalagi mun kambang waluh malarak sanja diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja minta duit kalalakian. Makinnya ai menyuruh anak lanji ngintu. Gandal ya minta duit kalalakian tuh gawian. Iya nang jadi jablay tuh. Cangkir kopi 15 ribu. Halus kopinya 15 ribu. Itu di warung biasa 3.000, gitu. Sakali ka Jablay 15. Nah, yo, 12.000 bedanya. 12.000 tuh guru aja upah duduknya ngintu nah, nah manungguiakan ngintu nah mandiri. Apalagi batukaran nomor WA makinnya, ai 150 ngintu. Nah, itu kisahnya. Nah. Jadi mau handak proses anak hafizul Quran itu tadi salah satu caranya kaya itu ya. Jadi masalah tuh bisa datang lewat anak. Ada masalah datang apa namanya lewat tetangga. Ada jua masalah datang lewat tetangga. Ya Allah, tetangga nasib aja pang bisi tetangga pian nang kaya itu. Makanya Rasulullah itu pernah mengatakan dalam hadisnya, kata Nabi, ulun kurang ingat kalimat-kalimat mukaannya, cuma kayak ini ujungnya, al-jar qoblad dar, kata Nabi. Mukaannya ulun kada ingat lagi. Al-jar qoblad dar, tetangga dulu baru maulah rumah. Lihati dulu tetangga sekitar tuh kayak apa kondisinya, hanyar ikam batajak rumah. Itu rumus dari Rasulullah. Lihati dulu orang-orang sekitar nang pacang ikam badiam, hanyar batajak rumah. Itu Nabi nang menyuruh pian jangan asal-asalan manajak rumah. Kalau ke komplek hayam daging, pian batajak situ. Paham lah komplek hayam daging? Paham kah kada kah? WTS, WTS. Wanita tunasusila. Garis miring PSK. Pekerja seks komersial. Masa kampung lahong. Sakomplek lawan lahong ya, apa pian? Ini komplek palahungan nah. Awak batajak di muka sini. Iya, mun iman naik tarus. Iman batambah tarus, busiah pang iman rahatan drop. Ya, Pak, bini tulak ka Banjar, iman rahat drop. Ngarannya parak lan komplek, napa lah tinggal nyubaleh. Nah, ayo, makanya bahaya pian, makanya tetangga dulu diitihi hanyar batajak rumah, kayak itu. Nah, untung jua guru aja di situannya wara bisi tanah, kayak apa lagi? Nah, bisa aja disiasati tanahnya tuh dijual kah? Wah, guru aja menjual tanah tak semudah menjual emas. Bujur jua pang. Kada segampang itu pang menjual tanah lah. Bausaha ai dulu. Bausaha supaya artinya jangan badiam di komplek orang-orang jahat. Kayak itu nah. Jangan badiam di situ. Cari lingkungan itu lingkungan orang-orang soleh. Oh, di kampung sini ada majelis, batajaklah rumah parak majelis, kan kayak itu. Batajaklah rumah parak masjid, batajak rumah parak langgar, kan kayak itu. Ini kada ada nah batajak rumah aku dah handak aja parak masjid. Napa muyak? Kenapa jurang maka muyak? Bila handak asar mangaji di mik. Kena bang pulalau-pulalau di mikrofon. Kena bawirid pulang sing nyaringan jar. Uma satumat je ngintu, lawas je pian nonton main bal. Main bal berapa menit? Nah, 2 jam lah kah. 90 menit kah orang main bal tak? Ngerti lah main bal. Nah, malam tadi nang kalah tuh main bal ngarannya. Main bal gitu ngarannya. Malam tadi kalah lah kok. Ya, tuhuk jua buhannya memprediksi manang, manang, kalah. Ada kawa. Ada kawa ai lah. Ya, nasib aja pang. Ada pang nang baucap anu, Thailand tuh negara gajah kah? Gajah lah. Sedangkan lambang Indonesia jar burung. Burung. Andaikan jar burungnya tuh burung ababil, pasti gajah kalah. Wah, jaku ya pai, buhannya nih bisa banar mikirakan. Kada usah gin nang itu disambat-sambat. Anu pang, kada kawa mengalahkan gajah jar burung jar. Jakanya burungnya burung ababil mau ai kalah aja gajah tuh. Itu zaman Rasulullah nang itu. Macam-macam, udah kalah tuh kalah lagi berani ya. Pina banyak macam-macam. Makanya di status nang besipak-sipak TV, bang pahampas TV itu. Gara-gara kalah di Indonesia TV ditinjak tuh bungul ngarannya. Ya tak kalah langsung TV ditinjak. Mana sudah kalah TV rakai. Nah, untung siapa yo? Nah, tukang jual TV nah untung. Macam nukar bahasa bang. Lawan nang tukang baiki itu nah untung. Nah, saurang maka am. Hah, ada pintar tuh ngarannya. Han, masalah, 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 masalah bisa datang di tetangga pian. Makanya itihi bujur-bujur dulu sebelum pian manajak rumah, lihati kondisi lingkungan tuh baik apa kada. Ini pengaruh banar pian. Pengaruh banar, baik terhadap pian maupun keluarga pian. Apalagi kakanakan-kakanakan tu dah. Pengaruhnya paling kuat datang daripada kawan. Otomatis karena betetanggaan, inya bakawanan. Kan kaya itu, makanya pilih-pilih tetangga sebelum pian manajak rumah. Ada pang amalan supaya lakas tatajak rumah tu lah. Ini kasian ja pang, banyak kita mendengar curhat-curhatan dari orang-orang yang ekonominya lemah. Tuhuk dah guru ai ja kawin bapuluh-puluh tahun, nukar tungkat sabilah kada kawa. Jar urang, ikam handak maulah rumah kaya apa? Beton ja cucuk ai, kada tatukar tungkat. Beton tu kada parlu nukar tungkat, tu banyak nukar samin aja. Aduh, hai camuh jua. Jaka handak najak rumah ulin, kawa wajar nukar tungkat. Mana beton nang kaya ini, mapa batukar tungkat. 10 tahun dah guru ai ja kawin, kadada kawa maulah rumah balum. Adakah amalannya? Ada. Di antara doa yang dianjurkan oleh ulama-ulama kita, selalulah mengamalkan tiap salat, Allahumma rabbal bait, as'aluka bijahi ahlil bait, an tuyassira li khaira bait, hatta la aqul ya lait. Insya Allah, bila istiqomah mengamalkan itu, kada sampai setahun, insya Allah dapat rumah. Doanya mujarab tapi ya. Amalkan ja. Ulun sudah mencoba. Ulun sudah mengamalkan. Kada sawat setahun imbah mengamalkan nang itu, kawa najak rumah. Kada ganal kada. Rumah buka 8 panjang 16. Tapi kayu, kayu wara buruk ka rumah ah. Cuma buka 8 panjang 16. Kawa ai main bal di rumah. Lawan bini aja pang main balnya. Itu nah, mun urang 22 dah kawa di rumah. Alhamdulillah, kada sawat setahun pian kawa manajak rumah. Itu berkat doa, Allahumma rabbal bait, as'aluka bijahi ahlil bait, an tuyassira li khaira bait, hatta la aqula ya lait. Bahasa kitanya kaya ini, Allahumma rabbal bait, ya Allah, pian nang memiliki Baitullah. As'aluka bijahi ahlil bait, ulun meminta lawan pian dengan kemuliaan ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, para habaib maksudnya. Dengan kemuliaan para habaib, aku minta apa? An tuyassira li khaira bait, supaya pian mudahkan gasan ulun rumah nang paling baik. Rumah nang terbaik gasan ulun. Hatta la aqul ya lait. Sakira-kira jangan sampai ulun taucap, aduhai, pabila aku baisi rumah. Aduhai, pabila aku nang kaya urang. Sakira-kira ulun jangan taucap nang kaya itu, sudah baisi rumah. Itu diberikan ulama doa seperti itu. Tinggal kita mau kadanya maamalakan. Itu dah. Nang mandangar ni kawa maamalakan. Diamalakan doa tu, nama khususon nang kadada bisi rumah. Nang sudah bisi rumah, Bang, bolehlah maamalakan? Boleh. Siapa tahu kawa nambahi rumah lagi. Jadi di apa, di Samboja ada rumah, di Handil ni ada rumah. Karena di Samarinda ada rumah. Oh, di Kalua ada rumah. Di Banjar ada rumah. Kan bila babini nyaman bagi seikong-seikong, kan kaya itu. Kada lapah lagi. Nah, kaya itu. Jadi nyaman mun batajak rumah banyak tu. Anak kah kena nang mandiami. Bisi anak baampat, bisi rumah ampat, nyaman bagi saikong saurang. Nah, Toh, ikam hakon kah diam di Samarinda, Toh? Inggih, Bah ai, jarnya. Nah, ikam hakon kah diam nang di apa, di Banjar? Inggih, Bah ai. Kan nyaman babagi-bagi. Kada salahnya banyak bisi rumah, kada salahnya. Kada salahnya, apalagi rumah dalam sorga tu disuruh banyak bisi. Banyaki di antara amalan maulah rumah di dalam sorga, malam Jumat membaca surah Ad-Dukhan. Hamim Ad-Dukhan yang di juz 25. Itu fadilatnya diulahakan Allah Ta'ala rumah di dalam sorga. Saban malam Jumat membaca, berapa tahun maamalakan, banyak bisi rumah dalam sorga. Kada apa-apa. Pahamannya, jar arwah Guru Bakri bahari, amun nyawa bisi rumah dalam sorga, kada mungkin nyawa kada masuk sorga. Ibarat nyawa ni badiam di Handil, bisi rumah di Samarinda, kada mungkin di Handil baumuran, pasti ada nyanguk ke Samarinda. Kaya itu toh. Bisi rumah dah dalam sorga, kada mungkin baumuran dalam naraka, pasti tabuat ke dalam sorga. Itu jadi baulah bidak badahulu dalam sorga. Nya kada tapakai, unjuk ka nang lain. Sipa kan diami? Oi, kau handak kan diami rumahku dintu di sorga? Kamalaran ha ngintu. Unjuk ka urang. Mun kawa maunjuk. Nah, nyatanya nyaman saurang dulu betajak rumah di surga tuh. Ada lagi amalan supaya dapat rumah dalam surga. Nabi bersabda, "Man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa nang hakun manabukakan luang kubur gasan orang mati kaum muslimin, inya mati ditabukakannya luangnya, nang manabuk luang tu diulahakan Allah Ta'ala rumah dalam surga. Ini kabar gembira bagi para penggali kubur. Kabar gembira, siapa nang tukang tabuk luang gasan liang lahat kaum muslimin, di dalam surga inya diulahakan rumah. Nah, untungnya, makanya jangan kulir bila orang nyuruh nabuk luang tuh. Tabuk, tabuk, duit dapat, rumah dapat. Napanya untungnya? Nyaman pian. Nah, nabukakan luang kubur kaum muslimin. Berapa uting jurang pian mulai umur berapa jadi panabuk luang? Mulai umur 30 jar sidin. Wahini umur pian berapa? 60. Satahun tuh kira-kira berapa kali nabuk luang? Mun 300 ada pang jar sidin. Wah, banyaknya. Satahun 300 bisi rumah kali bapuluh-puluh tahun. Berapa pian? Banyaknya isi rumah dalam surga. Han untung. Biar kaitu ja gawian ahli surga pian. Nabukakan luang kubur aja. Nah, tuh kabar gembira. Jadi jangan dihina tukang tabuk luang lah, apa, liang lahat tuh lah. Jangan dihina. Itu orang-orang nang diulahkan Tuhan rumah dalam surga. Nah, pian handak umpat jua. Jadi bila ada orang nabuk luang, aku gini sasakrop dua sakrop dinto melaran. Nah, betiga ka bahaup, baempat ka bahaup. Wallahu alam lah, nang masuk manabuk ni manabuk sabukuan kah atau bagigiliran, wallahu alam. Nang jelas tu munnya bahaup kada papa jua. Saliang lahat betiga bahaup manabuk, babagi sarumah tu betiga kada papa jua, rumahnya ganal jua di surga tu. Lain kaya nang rumah bidak di dunia, halus, betiga sasak. Nah, tu amalan-amalan pian. Nah, jadi kembali ke kisah tetangga tadi. Masalah tetangga. Bisa datangnya di tetangga nih, kada kawa melihat kita nyaman, rese ja tetangga kita pian. Kada kawa melihat kita nyaman, kada kawa, langsung ja amuk tuh. Lihat kita nukar sepeda motor, gumamai. Muar banar jar orang sebelah tuh jar, sapida motor jadi tukar jar. Banyak banar lah kau bisi duit jar. Masa bodoh lan urang, duit-duit urang, apa awak maurusi urang? Hungang. Ngurusi nang kakaitu. Nihat orang nukar motor, naik tensi pian. Naik. Rajin tuh darah tuh normal 160, 150, 160. Tadangar orang nukar motor, langsung dua setengah. Ada kah dua setengah darah kira-kira? 200 langsung tup pol 200. Nah, anu awak kajung. Nah, kawa lagi nambah apa-apa teler nah. Dangar orang nukar motor. Ini tetangga rese ngarannya, masalah pian. Maka kadang-kadang tetangga nang kakaini behimat maawasi kita. Maka kadang-kadang jahatnya minta ampun. Bila batutukar baungah, baistilah pakai panyo warna putih. Ngerti lah panyo? Kantong keresek tuh panyo. Nah, pakai panyo warna putih datang. Nah, anggur nang ditampaiakan, buah itu dan ini. Saurang kada tapi baduit diagaki urang, uma mencikok liur pian. Han. Ya Allah, nah tetangga nang kada baiknya sama hama ngini. Makan durian pur kulitnya ka wadah tetangga. Banyak tetangga nang kaya itu. Masalah kada? Masalah kita melawan salah, kada dilawan sakit hati. Cara masalah serahkan aja sudah kepada Allah Ta'ala. Banyak masalah. Walhasil, hidup di dunia ini intinya tidak akan pernah sepi daripada masalah. Kalaupun pian hendak keluar daripada masalah, kada pacang bisa. Yang penting, hadapilah masalah itu dengan hati yang lapang. Hadapi dengan lapang dada. Jangan pernah tatkala dapat masalah, pian putus asa. Jangan pernah. Apalagi sampai hendak bunuh diri, luput. Gara-gara putus cinta, hendak bunuh diri, hungang. Nah, urang ingatakan pepatah, bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Binian banyak, lakian banyak. Kan kaya itu. Jangan bingung, pian. Disebutakan Nabi di akhir zaman itu, yaksurun nisa wa yakillur rijal. Binian banyak, lakian sedikit. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Itu Nabi menyebut. Sampai-sampai di akhir zaman kababanyakan bibini, satu laki-laki bandingannya 50 bibinian. Itu bandingannya. Makanya jangan khawatir kehabisan stok. Putus di sini ganti bahasa. Kan kaya itu urang rumusnya. Jangan putus asa. Ini baya tak anu bapagatan lu putus asa ai. Jangan, jar Rhoma Irama. Bunuh diri itu jangan. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jar Rhoma Irama tuh penyanyi. Itu film Fatamorgana judulnya. Biniannya Rika Rahim gitu. Rika Rahim berjalan di rel kereta api lah. Handak bunuh diri nih. Kenapa Rika Rahim handak bunuh diri? Mau umanya menekan terus. Umanya nih jadi germo, jadi indung lahong. Sampai Rika Rahim ndak disuruh jadi lahong. Kada mau Rika Rahim, ditekan kayak gitu, putus asa. Bejalan di rel kereta api, nah bejalan. Rhoma Irama datang menyelamatakan bersepeda motor. Nah, lalu benyanyi, ya, bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah. Itu judul lagunya Habis Gelap Terbitlah Terang. Nah, kayak itu. Pokoknya hidup di dunia ini pasti ada bermasalah pian. Nah, termasuk masalah-masalah buhan pian kalawasan mendengari pancaramah bapandir. Itu masalah jua itu. Hinggan sini nang dapat ulun sampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf buhan pian berataan, jam 11 dari. Mudah-mudahan berkat kita berkumpulan, dosa-dosa kita diampuni, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam taat. Allah Ta'ala sehatkan badan kita, jasmani, rohani kita disehatkan oleh Allah. Diluaskan Allah rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, kabul segala hajat. Hajat dunia, hajat akhirat, Allah catat kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita, Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian berataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.